Nasabi-sabi, manggawa tayo. Wala ni dyan. Aramay aron maawang ni iilop la tapi ano pigaran perta laba lay lukasan tayo. Magana pero may. Ilop yung larate aron dyan tapi ano pigaran perta laba. So lukasan tayo. Tani maawang ni ramay aron di man ay. Ilop yulad tan. Ay dari ilop yulad tad tapen day sila balik. Gawa ng Bernard tan alam mo. Sige panaabay yo lang. Oh, gawin ko. Ayay sa kin. Amboy, gawin ng amboy tan anak darang gawin ng amboy. Sige, panaabay lara tapi ano kin panaabay lang. Kanya-kanya kin ugnaan ditan. Sige. Okay, ready la? 1 2 3. Ang puti niya, ang puti kayo. Ay, naman.